Lievo viwe. Kepenuopfü pezie uko pete rei vi mu sorho ba di vor di Union Youth Alive teicie 50 tei hau rütsokelie la Kepenuopfü pezie. Tsali nyi nu letaketuo la nu uko therietho nu tsali, u ramia tsali la mia bu u rhu mu uko pele bayakezha ba ho shierei uko kezeu, uko dzerieu vi se tuo ha la rei u ramia thejapfü rükrüwe mia bu nu puo la nu rei u ramia za di mia kecü siya kecü puo la nu mia bu u siwe. Tsiezhü puotei hau nu puo vor di u donu ba mu puo tsali tsatie puo Kepenuopfü theja se di Kepenuopfü zapu rei chü, siro u ramia za rei chü, sidi puo thie ketso rei uko ze bawe, sikecü la puo bu therie nu uko pete la theja chashü di uko mhathoko chü voketa chütuo we. Kepethau vi se tuo, no n pezie rei, no khor di nu uko pete la theja chashütuo mo. Peteko va puo keze di, kenu rhe di, nu keshü di a bu nko la theja chashütuo me. Kechachie rei kechachie, ngukemezhie kekhrie n chükepfü Puo Jihova. N kekhrie zha rei zha, sü rei sü. No pedekecüko pete khrie kezatuo. Hie rüna, hie khriesarü, khrie ngumezhie rükrü tsoshü di hieko bu thenyi kezha puorei pebalie. Teisozha hako la rei hie kethezie pie n tsüyawe. Siro hieko teisozha kezha no hieko khrie ngumezhiekeshü hako rükra keshü rübei zo monyü, teizi zha kemesa puorei khalapie shü di hie khriesarü tsüshü di hieko tsiezhü vor thecha haki hanu n khrie merü bawe. Hieko tsali nyi puo n za chü kemeyieshütuo di, n za kesieshütuo di, hieko vor hanu kehou kengukelie hanu, a Niepuu hieko bavüdo kidikecü puo thecha haki hanu keze di n kechü tsaliko kelikecü chü vote shi. No ler hieko donu baliecie, n kekhrie, n theja se hiemia puopuo kecü kechu kelhou chüshülie. Tsiezhü teizi zha hanu n die chüshütuo keba pete kethepfu theja khapie mia puopuo kecü tsücie. N medo kemhie chüliecie di hie pete keze kenu rhe Puo Jihova kerükrietho, n ki ngukemezhie kekhro theja cha hieko mezhie melo phreshütuo we. Amen. Kepethau vi se tuo, n pezie we, n theja se di diu uko mhatho chü khrielieketuo pele we. Tsiezhü, a tsizo mu uko kezepfü Rükonuo hanie uko tsali nyi hauha pesokeshü chüshütuo. Tsiezhü mhatho chü voketuoko haki hanu phrüpie kezashütuo. I'll be reading out the sequence of the program. Firstly, we have Khriedokro Zadi Bawe, followed by Rüduo Lhoulie and friends. Second, a solo by Miss Viketunuo. Third, Mr. Thepfukhretuo. Fourth, Tree of Life, First AG Youth Alive. Five, Mr. Rokongulie. Six, Mr. Viketuzo. Seven, Mr. Mhale Lhoulie. Eight, we have Cheli Kro CRC Zhadima. Nine, Mr. Vilavor. 9, 10, Mr. Mhasizolie. 11, we have Miss Niketunuo and friends. 12, Mr. Rokovotuo. 13, Youth Alive Zhadi Bawe. 14, Mr. Visetuo. And lastly, we have Youth Alive Zhadi Basa. Thank you. Pesikeshü mhie di uko therietho nu Khriedokro Zhadi Bawe AG Churchko bu puotei sekelie chütuo. Nieko dojü lieta liro, nieko khor di nieko thanu, nieko tei selie vite. Thank you, Khriedoko Zadi Pawe and Rudel Hulie and friends. Next, we have a solo by Miss Viketunuo. Viketuonuo. Next up, we have Thepfu Khrietuo. Thank you, Mr. Thepfu Khrietuo. Now we have Tree of Life, first AG Youth Alive, which will be followed by Mr. Roko Ngulie. Now we have Tree of Life, first AG Youth Alive, which will be followed by Mr. Roko Ngulie. It's more First AG Youth Alive ko pezie thorwe, nieko rhei kezivi, nieko dojü kezivi, sümhonu nieko pfhe rei vi, di tsalieko chü kezivi sepie, u ramiako rei kiekeshü la nieko pezie, uko kezhü vi ketuzo bu puotei sekelie chütuo, vi ketuzo no kho rei puotei selie. When the time gets tough, when the life knocks you down, you look for a love. Oh, we can get high, oh, we can get low. Life ain't easy, living in this world. Generation motivate, proceed to climb and live by faith. And live by faith. Starting as a one day, we can make it one day. One life, one faith, live real, aim for the star. La, I know life ain't easy, but just holla, holla, yeah. Live by faith, nothing can diminish it, yeah. We're talking about motivation with no repercussions. Forget about the past, let go, fella. Life is a motivate, just live by faith. Fight in the battle, soul of winner. Happy life is born to be considered, yeah. Peace to the poor, the sick, the needy. Never lay down, people live it up, yeah. Pave the way like a soul, gravity to the left. 'Cause every man is born with a heart, disciplines, make your dreams come. With the eyes, got success, righteous, holla, holla, yeah. When the time gets tough, when the life knocks you down, you look for a love. Oh, we can get high, oh, we can get low. Life ain't easy, living in this world. Feathers motivate, proceed to climb and live by faith. And live by faith. Listen, one way and no love. What happened to this world? This world kinda hatred. This ain't life should be. Plastic and air, you ain't got no time, no turning back. Dark in the storm, she may never ever run. I know life ain't fun, let's be the one. Share what we own, trying disaster, it's all part of life. All men propagate the good gospel, which are poverty life. If you never hurt, you'll never learn to laugh. All men are legion, no lie. Level up, we're all savage. You are the light, so live by faith. Be the light, light it up the flame. You are the light, so live by faith. Be the light, light it up the flame. When the time gets tough, when the life knocks you down, you look for a love. Oh, we can get high, oh, we can get low. Life ain't easy, living in this world. Feathers motivate, proceed to climb and live by faith. Fly higher. And live by faith. Praise God. Thank you. Thank you, Mr. Viketuzo and his friend. Now we have Mr. Mhale Lhoulie, which shall be followed by Cheli Kro, CRC Zhadima. Happiness is to know the Savior, living a life within His favor, having a change in my behavior. Happiness is the Lord. Happiness is a new creation, Jesus and me in close relation, having a part in His salvation. Happiness is the Lord. With joy is mine, no matter if teardrops cry. I found a secret, it's Jesus in my heart. Happiness is to be forgiven, living a life that's worth believing, taking a trip that leads to heaven. Happiness is the Lord. Happiness is the Lord. Happiness is the Lord. Thank you. Mhale Lhoulie n pezie we, n bu khriesa chü siwa thienyü. Tsie, uko teicie 50 nyi keba hau nu, uko kehou CRC Zhadimako rei, uko nei di vor uko ze kehoulie, sümhonu tsiezhü program nu rei, uko keneipfü Kepenuopfü zapu chüshü mu, uko tsali chüpie nu, uko rei va pele shütuo vor ba we, nko pezie mu tsie puotei khapie nko tsüshüya. Shirley Kro, nieko kijü kidepuorei u nei si, Kepenuopfü bu ja phipie nieko tsü di, nieko puo za pu chü la vo thienyü, sie uko kezhü Vilavor bu puotei sekelie chütuo, Vilavor no kho di nu, n tha nu thalie di nu n tei selie vite. Flying out of New York City, there's snow on the ground, and out in California, the sunshine may down, and maybe down in Memphis, grasslands all alive. Atlanta, Georgia, there's peace on earth tonight. Christmas in Dixie, it's snowing in the pines. Merry Christmas from Dixie to everyone tonight. It's windy in Chicago. Kids are off school. There's magic in Motown. The city's on the move. In Jackson, Mississippi, Charlotte, Carolina, and all across the nation, it's a peaceful Christmas time. Christmas in Dixie. It's snowing in the pines. Merry Christmas from Dixie to everyone tonight. And for Fort Wayne, Alabama, Merry Christmas tonight. Thank you all. Merry Christmas to you too, vila vor. A vü cha kezhüyo zo mo le. Unuo. Uko tsie kezhüu mhasi zolie kinunu tsali puo rünyü lakelie chülietuo. Uko kinako kitsa teinu pesikeshü teili puo vorkecü mhie ro, uko tsaliko rünyü pie u nou mese bakecü hauha ngu di, mu themiako rei ngu di uko kecü kekrie kese la pie ba si, sikecü la uko mhathochiako tsikelie sie mia kehoupuorei vorkeba pete, uko keze di khutie cie puorei keze keza tsüphre latuo we kecü se di mechü rei pesi lashüya. Christmas time's coming, Christmas time's coming, Christmas time's coming, and I know I'm going home. Snowflakes are falling, my old heart is calling, tall pines are humming, Christmas time is coming. Yodelay, oh, yodelay, oh, yodelay, oh, la, yodelay, oh, yodelay, oh, Christmas time is coming. Christmas time is coming, Christmas time is coming, Christmas time is coming, and I know I'm going home. Snowflakes are falling, my old heart is calling, tall pines are humming, Christmas time is coming. Christmas time is coming, Christmas time is coming, Christmas time is coming, and I know I'm going home. Christmas time is coming, Christmas time is coming, Christmas time is coming, and I know I'm going home. Snowflakes are falling, my old heart is calling, tall pines are humming, Christmas time is coming. Yodelay, oh, yodelay, oh, yodelay, oh, la, yodelay, oh, yodelay, oh, Christmas time is coming. Thank you. Thank you, Mr. Masizolie. Next up, we have Miss Niletuonuo and Friends, which will be followed by Mr. Rukovotuo. Neilie tuonuo mu puo zeko Christmas kevi tsüko rei chü pele se pie uko kiekeshü la nko pezie. Tsie uko kezeu rüko votuo bu puotei se lakelie chülietuo. Rüko votuo no kho di nu n tei selie vite. Tsaliu liro War is Over. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, a new one's just begun. And so this is Christmas. I hope you have fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. And so this is Christmas, for weak and for strong, for rich and the poor ones. Let's stop all the fight. And so this is Christmas, for black and for white, for yellow and red ones. The war is so wrong. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. And so this is Christmas. What have we done? Another year over, a new one's just begun. And so happy Christmas. I hope we have fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. And so this is Christmas, and what have you done? Another year over, a new one's just begun. Thank you. Merry Christmas. Thank you, Mr. Rokovotuo. Now we shall have Youth Alive Jadi Pawe, after which the time will be given to Mr. Visetuo. Thank you, Youth Alive Zadi Bawe. Next up, we have Mr. Visetuo, which shall be followed by Youth Alive Zadi Basa. Kra kemo, Niepuu Jisu khapie süyo vi, süzü teigei krüthemüko peso gei puo pfhe, Jisu nuoranuoyo ze mene chüzhü. Neithunuoko mo sü nuoranuo petso, derei Jisu nuoranuoyo we kra mo, a n khrie Niepuu, a meholie cie, a sü kira ba di, a pfhe ba cie. A penuolie Niepuu, a ze situolie, no a khrie zolie cie, a n gei chaya, no japie nhicunuoko pete tsücie, no cie zü vor di japie hie tsüshücie. Neithu ca bayo gei thezhü kra kemo, Niepuu Jisu khapie süyo vi, süzü. Eno, Visetuo, n pezie we, no chakeshü mhie di n theja la nu, uko mhatho chütsikelie cü pele we, Kepenuopfü bu rükecha theja khapie n tsücie. Tsie uko keze di Youth Alive Zadi Basako bu tsali puo keli la pie uko va pelekeshü shütuo, süsie nu uko President Ketulhoulie, uko krüta chü kevor bu nu kecü kekreiko la mu siro mhatho chütsikelie, teicie 50 nuo nu mhatho chüko rei chütsikelie la nu uko President Eno Ketulhoulie bu nu theja chashü di nu uko kecü kekrei se vokecü süko sü chülietuo. Tsie uko Youth Alive Zadi Basako bu nu puotei sekelie chülietuo. Life za di basako, nieko puotei mia rei se keba donu rei tsaliko rei dojü di nieko kevitho se vor zapu chükeshü, süko la Kepenuopfü bu za phipie nieko tsüshülie thenyü. Tsie uko President Eno Ketulhoulie bu sier uko pete la mhatho chü tsükelieko la rei kethezie mu kecükekreiko rei la rei kethezie chakeshü, theja chakeshü süsü chüshütuo. Siro mechüu za nu rei Ketulhoulie mu no mu n zeko rei pezie we, nieko kemezhie rei u Youth Alive teicie 50 nyü tei hanu kemezhie di uko pete sü chü di kemezhie mu program hako u khriekelie chükelie la no mu n kezeko rei kelhou shüya we, pezie. Jihova tshe we, kecha chütako mhodzü, kethezie dieu se di u khriesarümiako ze kezashünyüte, uko program hayo ha uko rhü se vor mu u nou suo dzü kekra ze kesekecü chü, derei Niepuu la uko khriekelie chüwe kecü kemotsa si di Niepuu za nu sü se nieko petsokeshü chüshüya. Nie khriesarümiako, tsie teiki merei se ba zo, tsiu siro, teisi tei chü zo shierei, niekoe, nieko nei sie zo di, voketau do morei, tsie mhodzü thekhrü tsatieko zo shierei, u krütamiako, nieko kiekeshü morei nieko pelekeshüko, siro, u kitsatie nu, chü zhükemo morei die pu zhükemo kekra se di nieko ki pukecü chü mecie. Di niekoe nieko nei sie zo di, u pfhe rei rünyü di, siro u rhu di, mha kehoupuorei nieko la, uko n cie zhü ha, uko mhatho ciu khrielie we kecü süyo ha se di nieko petso shüya. Mu uko südu kenuonhie rei, uko kenei teiu sü peba la vo zotuo. Mu Niepuu bu nu japie uko mia peteko tsü di, uko bu nu, südu kenuonhie, uko kenei Christmas rei nyiketuo zo shierei, tsiu siro teicie kesa tsatie, u mhatho, u meriko zo shierei, morei u süphrüko zo shierei, Niepuu bu nu, uko mhodzü kerieu chülie di, uko ze tuo kelieu chüliecie kecü die süyo se di, u khriesarümia mia puo kecü petsokeshü chüshüya we. Uko keze di, Niepuu thezie shü, sidi a bu nu, kecha ca puo kenie rei chüshü, siro kecü krieko la rei kecha shüshü di, uko tsü mu krietakecü sünu votatuo we. Pete keze di va puo Niepuu thezie shütuo khe. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. N pezie mu n chiethor we Niepuu, no we puotei kevi puo vüdo kevi Niepuu khapie hieko tsüshü. Hieko bu nu Niepuu, n zhü teizi zha zo shierei, tsiu siro n thie teisozha nu zo shierei, tsiu n ciezü teisozha zo shierei, no puotei kevi hau rei khapie Niepuu hieko tsüshü. Hieko bu keze di Niepuu, n nou puo chü di Niepuu, keze di kekhoya di Niepuu, n lie chüshü morokesuo, no we Niepuu, tsie mhodzü nu rhüpie tuo di Niepuu, hieko ze la vor di Niepuu, puotei kezha hau rei tsokeshü la n pezie mu n chie we. Mha peteko Niepuu khapie n peleshüya, hieko thechü nu lata zo shierei, n bu hieko khruohishü, siro hieko vo di kecü krieko se voketa mhodzü, n bu japie kecü krie mhoshüshülie nu, hie mia puo dzü keze kenou rhei, Jisu za nu theja cha sa we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe we, nieko pete pezie.